Parcel sokpaikha ani naigena, karai rimani. Khulogwi naigena. Usma rasina tei khe se. Karai rimani. Bahai naigena abono bahai sokpai. Non stick karai. Hai khe si nai. Ye dekho guys. Oro se bai tong khayo mora. Swi bwswk. Yak se kwchak kwchak hadi ko. Ih, tu tong ko. Oro kaitwi helaikha bunya bai tongwi no hadi. Ha, naithok naithok. Emon naithok kha. Ano apple yong baja khain tongkha. Mai tei masa kam se jai phai kha. Chwlai chwng kha chwng. Hala jire sa. Boksa. Boksa hilika, boksa. Nahadi. So, tabuk khe chwng thanglaina naikha, chwngno nairwgwi rohorlaio bachwi song. Hwnkhe tabuk thangwi tongo, nai tongdi. Finally, tabuk khe chwng yang block o sokpaikha, block o sokpai o jaga o mangso painani hinwi bathaklai tonglaimani se. Amo se oro mangso phalnai biyang jani thangwi tongkha, kati kaisa gana o borok tongo, abono swngkha chwng biyang thang hinwi. Amo se phai tong, phai tong hwnkhe late wngnai hinwi chwng thang paikha ta farm o kisa nai, farm bazar o habwi nai thanglai hinwi. So chwng tabuk thangwi tongo yang farm twi khe, omo bo jaga sokpaikha ang aswk chap manliya, but naithok sukha ekdom. View kahama kahama pura naina ba guys, bwswk tongthotok ekdom sana hamliya. Ekdom naithokjak sukha ang o jaga o montang ni hai wng tongo, hwnkhe chwng tabuk hwnkhe Khumlwngo sokpaikha eko naidi, Khumlwng ekdom, ekdom sana hamya, ekdom naithokjak sukha ang Khumlwngo hwnkhe. O jaga phaikhe no bwkha se tamjani wng thang saimaya, ekdom tongthok sukha lama rok joto pura clean clean naina ba. Ekdom kaisa phano kunu phano kwlaijak phano nukglak, aswk khe clean khe tonijak hwnkhe amtwi hai khe sini yang rogo bo atwi hai khe clean khai tongkha khe joto jaga no ekdom naithok naithok wng tongkha mo, but sini yang rok khe atwi wngya hwnkhe ba. So ani vlog no chaya karwi chwng tabuk hwnkhe yang twi thanglainai mane bazar o kisa habwi thangsinai aro farm o mangso painai thangmani se mangso manliya. O jaga o tabuk saka twi laijaknai khaimani omo bo mane kam choli ni tongkho paiya kho ta, but puja ni swkang rok da paina saimaya, pairi rwna na hai ma tongjago, hwnkhe tabuk eko yang Dumnali hati o kisa habwi mangso rok talang thanglainai hin tonglai ta nana chwng baina hinwi sao wngkha ba, hwnkhe chwng tabuk thangwi tongo. Tabuk khe chwng nana no wait khai naisinglai tonglai, gari bisingo chwng khe ongkhorliya, bo khe bo sachwng no paina thangkha ta, hwnkhe chwng khe seler rokni ongkhorliya ta, gari bisingo habwi tonglaikha, hwnkhe chwng tabuk thangwi tongo chwng. Tabuk khe chwng sokpaikha, yang gana no sokpaikha Khoyalpur o, hwnkhe thangwi tongo, nai tongdi ani video no, chajak tongkhe like and subscribe khaima bo ta pokdi, hwnkhe teisa haino hai malai lai sinai norok ani next vlog o. So bye bye.